A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Hnamv daaih meih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei orqc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mangc gaax mbuo oix gorngv taux deix goux sin zaangc wangc siangx nyei jauv-louc. Weic zuqc yie duqv haiz taux yiem Jaav-Zei Guoqv nyei mienh muoz-doic ziex dauh mienh maaih ndo wuov baengc. Ninh mbuo nyei baengc se nzengc-nzengc camv benx zuqc naaiv ga'sie mbuoqc nyei baengc camv. Ziex dauh mienh za'gengh laaix ga'sie mbuoqc mun za'gengh kouv, oix zuqc mingh bueix ndie-sai biauv, oix zuqc mingh lorz ndie ziex nyungc nyei daaih tengx ninh mbuo. Aav dangh mbuo maaih maanc gorngv taux naaiv deix jauv. Ih zanc nor mangc gaax mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv su faac. Su faac se mbuo gorngv sou-faatv fai fiev ndo wuov kaeqv sou, longc kaeqv nzaangc benx faatv, zoux haaix nyungc haaix nyungc nyei faatv lo haaix, ninh mbuo fiev benx sou daaih, mbuo gorngv sou-faatv fai ninh mbuo gorngv su faac se dongh naaiv orqc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo maaih maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Maaih maaih haaix dauh hnamv mienh ndongc Ziouv Yesu dongh tin-dorngh nyei njien-youh, jiex daaih yiem yie mbuo nyei gu'nyuoz. Yesu, meih za'gengh korv-lienh mienh. Ziouv, meih hnamv mienh taux daauh taux mueiz. Tov meih daaih tengx zuiz-mienh duqv njoux. Tov Ziouv paaiv meih nyei Singx Lingh daaih gunv nzengc yiem yie mbuo nyei sin zaangc. Meih dongh yie mbuo siou nyei jaa-dingh. Yie mbuo kaux meih Ziouv duqv hitv kuonx. Dorh yie mbuo ganh jienv nzuonx lorz meih, yietc liuz duqv yiem meih nyei singx dingh. cing-nzengc. Meih zoux gorn bun yie mbuo sienx meih. Tov Ziouv bun yie mbuo sienx duqv nyungc. Tov meih tengx yie mbuo duqv njang-laangc, bun yie mbuo faaux taux wuov tin-dorngh, mbuo zaangc taaih meih, ceng meih nyei mbuox. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux goux sin zaangc wangc siangx nyei jauv-louc. Mbuo mienh, ninh mbuo gorngv taux mv gunv mbuo maaih zinh maaih nyaanh dapv buangv lamz, fai mbuo maaih zinh maaih nyaanh dapv buangv biauv, mv baac se gorngv sin zaangc maaih baengc, naaiv se kouv haic. Mv gunv mbuo jomc nyei, ga'naanh nyei, lorz wuov hnoi nyanc wuov hnoi, mv baac mbuo nyei sin zaangc henv, naaiv se dorngx mbuo maengc longx haic aqv. Maengc longx nyei mienh, sin zaangc wangc siangx. Dongh mbuo henv nyei mienh, wangc siangx nyei mienh, mbuo mv maaih wuonh baengc naaic mbuo mv hiuv. Mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih wuonh baengc nyei mienh ndongc haaix kouv. Mbuo kungx hnamv taux gorngv oix duqv zinh, oix duqv nyaanh, oix maaih mengh maaih hoc, maaih gong maaih biauv maaih cie. Mbuo qiemx zuqc mv deix ga'naaiv, mbuo gaav laaic zoux gorngv, se gorngv yie duqv mv deix ga'naaiv nor, yie ziouc duqv nzoih nzengc aqv. Mv baac za'gengh zien se da'faanh mbuo mv maaih wuonh baengc, naaiv se benx da'yietv nyei maengc, longx jiex nyei maengc, dongh wuov mbuo mv zuqc nzauh. Nyanc mbuo yaac nyanc duqv, mv maaih nyanc hnangv. Nziaauc mbuo nziaauc duqv, mv haih duqv mingh nziaauc hnangv orqc. Bueix mbuo yaac bueix duqv. Nyungc-nyungc mbuo maiv zuqc mingh bangc ndie, maiv zuqc mingh bangc ndie-sai ndie-biauv. Maaih mienh maaih zinh nyaanh camv, maaih deix mv maaih zinh nyaanh mv baac maaih baengc. Yie maaih baengc faaux sin daaih, nyanc maaih nyanc mv duqv, bueix maaih bueix mv duqv, njunh jienv yiem, za'gengh kouv haic orqc. Hnangv naaic wuonh baengc se benx hoic mbuo ndortv zinh ndortv nyaanh, guangc ziangh hoc, maaih deix hoic taux mbuo oix zuqc guangc maengc. Mbuo mingh haaix mbuo yaac mv haih mingh, nyanc ga'naaiv mbuo yaac mv haih nyanc, maaih ziex nyungc mbuo ganh oix zuqc gec. Aav dangh mbuo mingh lorz liuz ndie-sai, ndie-sai heuc mbuo gec naaiv gec wuov. Dongh kuv nyei ga'naaiv, mbuo oix nyanc nyei ga'naaiv, mbuo yaac ziang naaic mv duqv nyanc mi'aqv. Caux mbuo yiem nyei mienh yaac caux mbuo kouv. Haaix dauh caux mbuo juangc dorngx yiem, wuov dauh mv duqv yiem baengh orn, weic zuqc mbuo maaih baengc, mbuo njunh, mbuo kouv, mbuo hnangv haaix mbuo yaac zuqc mingh la'nyauv ninh mbuo. Oix zuqc buov wuom bun mbuo hopv, buov ndie bun mbuo hopv, zuqc mangc mbuo nyei nyanc hopv, mangc mbuo nyei lui-houx, mangc mbuo nyei ziex nyungc ga'naaiv weic liuc leiz yaac fu-sux mbuo. Da'faanh mbuo maaih baengc se hoic mbuo ganh corc maiv gaengh gaux, oix zuqc aengx liemh mbuo nyei sin-hlen nyei mienh yaac caux jienv kouv. Maaih deix maaih baengc daaih mv maaih nyaanh, mv baac zuqc mingh gaav, gaav nyaanh zorc baengc. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mv butv baengc, mbuo zuqc a'hneiv yaac zuqc laengz zingh Tin-Hungh, dongh mbuo henv nyei ziangh hoc mv dungx la'kuqv goux mangc mbuo nyei sin zaangc. Weic zuqc sin zaangc se benx Ziouv ganh zuoqc nzuonx daaih, Ziouv ganh gorngv benx Singx Lingh nyei singx dinc, hnangv naaic bun cing gorngv Ziouv oix taux jienv mbuo, tengx jienv mbuo goux mbuo nyei sin zaangc henv. Mbuo mv zeiz gorngv, o, mbuo longc qaqv doqc sou, longc qaqv mangc Ging-Sou, longc qaqv mingh hoqc taux Ziouv nyei zien leiz, mv baac bungx lorz bungx ndortv mbuo nyei sin zaangc, naaiv yaac mv horpc. Nyungc-nyungc oix zuqc bun ninh doix-dangc. Lingh wuonh nyei jauv mbuo yaac oix zuqc lorz. Sin zaangc nyei jauv mbuo yaac oix zuqc mv dungx bungx lorz. Wuonh baengc nyei jauv mbuo ganh jaa-ndaangc oix zuqc goux jienv ndaangc, mv dungx bun ninh cuotv daaih zungv kouv jienv aqv, mbuo cingx daaih manc-manc goux, naaiv se aqc duqv haic. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, se gorngv mbuo zuangx jienv biangh, zuangx jienv biouv, nduoh doic mv mingh mangc, wuom yaac mv fuqv, ndau haaix nyungc mbuo yaac mv tengx ninh zoux, buonc haaix nyungc mbuo yaac mv hietv, mbuo oix zuqc hietv hnyouv nyei goux mangc ninh, bun ninh hlo jienv mingh. Maaih gaeng maaih haaix nyungc mbuo yaac zeiz nziouv buatc, liuz mbuo yaac hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Fai mbuo nyei cie maaiz daaih siang nyei, youh mbuo yaac mv mingh tiuv, mv mingh jaa, kungx hnangv naaic longc hnangv. Siang nyei ziangh hoc ninh henv nyei lorqc, lauh dien, nyungc-nyungc ninh fong nzengc, ninh ziouc waaic aqv. Ding yaac ndutv, ziex nyungc ga'naaiv yaac fong nzengc mv benx. Mbuo mienh nyei sin zaangc se hnangv nor. Mbuo lunx nyei ziangh hoc, fu'jueiv nyei ziangh hoc, 10 lengh hnyangx, 20 lengh hnyangx taux 30 nyei ziangh hoc, mbuo mv gaengh maaih wuonh baengc lorqc. Henv nyei, buoz njormh yaac kuv, nyanc yaac kuv, zoux haaix nyungc yaac haiz mv maaih haaix nyungc sic hoic duqv zuqc mbuo. Mv baac se gorngv dauh baav mienh mv nangc goux ganh nor, mv taux mbuo naaic hnyangx, mbuo daaih butv baengc mi'aqv. Butv baengc se weic haaix diuc mbuo hnangv naaic butv? Sin zaangc qiemx zuqc mbuo goux mangc nyei ziangh hoc mbuo maiv goux mangc, mbuo longc qaqv nyei zoux gong, longc qaqv nyei mingh ndeic, longc qaqv nyei mingh liangx, zoux gong nyiex ga'naaiv, bienh ga'naaiv, lungh ndorm nziouv nyei jiez sin daaih, zoux taux hmuangx nzengc cingx daaih duqv bueix. Mbuo nyei sin zaangc zoux gong hniev jiex ndaangc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv sin zaangc qiemx zuqc nyei ga'naaiv maaih haaix nyungc ga'naaiv dongh wuov mbuo oix zuqc tengx jienv bun ninh mv nangc suei jiex ndaangc. Mienh muoz-doic, mbuo hnamv daaih oix zuqc mingh lorz haaix nyungc ga'naaiv kuv ndie, weic haih buv bun mbuo nyei sin zaangc henv daaih. Fai maaih haaix nyungc ga'naaiv ndie-miev, janx nyei ndie, ndie-sai nyei ndie, nyiec guoqv nyei ndie, maaih haaix nyungc gauh henv fai? Mbuo hiuv nyei fai mbuo nyanc ndie? Nyanc ndie njiec mingh hoic zuqc mbuo nyei nyutc zeiv. Weic zuqc mbuo nyanc nyei ga'naaiv naaic dongh wuov yaauc nyei ga'naaiv, mv yaauc nyei ga'naaiv yietc zungv njiec taux nyutc zeiv. Nyutc zeiv nyei gong se oix zuqc tengx mbuo caeqv nqoi bun nqoi, mv nyungc benx nyei, mv nyungc mv benx nyei. Mv benx nyei ninh mingh zorqv guangc bun ninh cuotv benx hanc fai cuotv benx njiec fai cuotv benx nqaiv fai dongh wuov benx tengx duqv zuqc mbuo nyei ziouc mingh buangv mbuo nyei sin zaangc weic tengx bun mbuo henv daaih. Ninh yiem naaic louc, haaix jangx louc liuz caeqv nqoi, louc liuz bun nqoi, mv nyungc oix zuqc mingh naaiv, mv nyungc oix zuqc mingh wuov, ninh ganh zorqv bun nqoi nzengc. Mv baac se gorngv mbuo mingh nyanc ndie, nyanc ndie camv, hoic zuqc ninh. Yie hoic zuqc ninh, ninh mv haih zoux gong nor, mbuo ziouc kouv aqv. Mbuo hnoi-hnoi da'faanh mbuo haih mingh lomc, haih bungx duqv njiec, naaiv oix zuqc a'hneiv. Weic zuqc se gorngv mbuo mingh bueix ndie-biauv nyei ziangh hoc, da'faanh meih mv haih bungx njiec, ninh mbuo oix zuqc zorqv ndau wuov, zorqv ninh mbuo nyei hlaang daaih maaih kuotv nyei wuov, nzuiz bieqc meih nyei ga'sie mbuoqc, nzuiz bieqc meih nyei bungx njiec mbuoqc mingh, bun njiec liouc gan naaic mingh dapv jienv mbuoqc. Kouv nyei zeiz nyei saah? Nqingx mun, mbuo maiv haih bungx njiec naaiv yaac benx baengc mi'aqv. Fai se gorngv meih mingh bueix i ziex hnoi ndie-biauv, fai meih mingh paaix liuz ga'sie, ndie-sai oix zuqc daaih zaah naaic mangc gaax, meih hnangv deix nor haih bungx njiec nyei fai, haih mingh duqv lomc tong nyei fai, meih bungx buotv nyei fai? Tov zuiz oc, da'faanh mbuo nyanc jienv hnaangx. Mv baac naaiv mbuo gorngv taux sin zaangc nyei jauv se biaux ndutv mv deix ga'naaiv oc. Mv gunv mbuo funx gorngv benx leiz hlopv nyei ga'naaiv, mv baac mbuo dauh dauh mienh zungv maaih nyei, mbuo biaux mv ndutv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc gorngv oc, mbuo mv haih simv. Se gorngv meih gorngv maaih buotv nyei nor, ninh mbuo funx gorngv meih jiez gorn henv aqv. Da'faanh meih liemh buotv yaac mv haih bungx nor, ndie-sai yaac mv bun meih nzuonx biauv, oix zuqc zuov. Mbuo nyei sin zaangc ninh daaih maaih ninh nyei gong zoux jienv mingh nyei. Hnangv naaic, mbuo mv zuqc hnangv loz-hnoi wuov dauh mbuangz gorngv nyienz gauh buotv siangx butv baengc nyei ngoi yangh nyei wuov. Nyienz buotv za'gengh haih cuotv baengc nyei oc, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo haiz ninh zungx meih lorz dorngx lengh nyei, meih za'gengh oix zuqc bun ninh cuotv daaih, weic zuqc naaic ninh benx nziaaux waaic. Se gorngv ninh mv duqv cuotv, ninh zungx jienv mbuo nyei ga'sie, lauh deix nor za'naaic nqingx. Mbuo ga'sie yietv nqingx daaih nor, mv nzunc nor zueiz yaac mv haih zueiz aqv. Yietv zueiz njiec daaih haaix jangx caengx jienv daaih yiem wuov ndiev kuotv kuotv kuv caengx jienv faaux taux mv jiex la'kuotv ngaengc, taux mv jiex ga'sie nzengc daaih. Liuz mv nzunc nor, meih nyienz lauh jiex ndaangc, taux ziangh hoc meih oix bungx oix bun ninh cuotv, ninh zungv maiv haih cuotv aqv, weic zuqc meih nyienz gau ninh, ninh gangh mi'aqv nyei waac. Hnangv naaic da'faanh mbuo maaih buotv bungx yaac laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei sin naaic ninh maaih nziaaux, ninh maaih wuom, ninh maaih nziaaux. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin zaangc se maaih haaix nyungc haaix nyungc ga'naaiv weic bun mbuo haih goux mangc mbuo ganh. Liuz mbuo nyei sin zaangc oix zuqc zanc-zanc dongz. Se gorngv mbuo haaix zanc mv dongz, zinh ndaangc yie yaac gorngv jiex nyei oc, mbuo mv dungx hnamv gorngv zoux gong kouv, da'faanh hnangv hnoi mbuo mv maaih gong zoux mbuo horpc zuqc nzauh. Mbuo nyei sin zaangc nor oix zuqc zanc-zanc dongz jienv, mv baac mv zeiz gau longc nzengc qaqv zoux gau liuz mv funx maengc nyei, se mv zeiz hnangv naaic. Oix zuqc zoux gong, oix zuqc dongz jienv weic bun mbuo sin zaangc mv daic. Se gorngv meih kungx nyanc kungx bueix kungx zueiz hnangv nor, meih mv henv lorqc, meih ziouc maaih wuonh baengc. Nyanc liuz zueiz hnangv yaac cuotv baengc, nyanc liuz bueix hnangv yaac cuotv baengc. Ga'sie mbuoqc nyei baengc, jaangh nyei baengc, maaih ziex nyungc baengc ziouc haih gan jienv dongh wuov mbuo zueiz mbuo bueix nyei baengc cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo nyanc liuz mbuo mv dungx zueiz yaac mv dungx bueix. Se gorngv mv maaih dorngx yangh jauv, mv maaih haaix nyungc gong bun meih mbienv nor, meih yaac mv dungx bueix. Weic zuqc meih nyanc beuv liemh zeih bueix, ninh mbuo gorngv taux mbuo nyei ga'sie mbuoqc naaic. Se gorngv mbuo yietv nyanc beuv nor, ninh nyei mbuoqc naaic za'naaic nqoi mi'aqv. Nqoi liuz nor, se gorngv meih yietv bueix njiec naaic, yietv king njiec liuz m'deix wuom dongh waac bieqc maengx se benx mbuo nyei lai-hnaangx orqc, bieqc gu'nyuoz ga'sie mbuoqc, mv baac ninh aengx yietv daaux cuotv daaih naaic se benx wuom-sui mi'aqv, haih ngaatc mbuo nyei ga'sie mbuoqc, haih zoux bun mbuo nyei ga'sie mbuoqc taatv fai huv se dongh mv norm dorngx aqv. Jienv haic nyei. Mbuo mv dungx la'kuqv nyanc baac hnaangx cin-maanc maiv dungx bueix. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Jiu-baang mienh muoz, ih hnoi bun mbuo daaih muangx, gengh longc jienv bun mbuo mouz laanh, yiem haaix se bun mienh oix ceng. Bun mbuo nyei maengc za'gengh ndaangc nyei bun nziaaux dorh mingh, mingh taux haaix maaih mienh nangh haic, bun cing Tin-Hungh nyei mienh. cin, gengh maaih maaih haaix dauh longc nzengc, daaih koi hnyouv gan longx Njoux Ziouv. Dorngx ndongc haaix nduqc maiv zuqc gamh nziex Ziouv ninh tengx duqv. Mienh hnoi gorx sueih binc mienh gorngv bun mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo mouz dauh mienh oix zuqc hnamv mbuo ganh nyei maengc, lorz njiec haaix yaac zuqc gouv hlo, mbuo mengh dauh dongh Ziouv bun daaih. Bun mbuo mouz laanh jangx sieqv lomh nzoih jangx longx, nyutc zeiv faaux ziangh hoc daaih taux, bun mbuo oix zuqc hungh longx. Mbuo Giduc mienh maiv dungx sienx Saadaan za'eix, ninh kungx nduov mbuo yangh dorngx jauv, maiv dungx sienx ninh gorngv baeqc hungh. Kungx maaih Tin-Hungh bun mbuo cingx zeiv Ziouv oix taaih faaux, orn mbuo mienh muoz yietc zungv yiem haaix bun mienh oix ceng. Mbuo Giduc mienh maiv dungx sienx Saadaan za'eix, ninh kungx nduov mbuo yangh dorngx jauv, maiv dungx sienx ninh gorngv baeqc hungh. Kungx maaih Tin-Hungh bun mbuo cingx zeiv Ziouv oix taaih faaux, orn mbuo mienh muoz yietc zungv yiem haaix bun mienh oix ceng. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux goux sin zaangc wangc siangx nyei jauv-louc oc. Jangx mbuo gorngv taux nyanc liuz hnaangx meih cin-maanc maiv dungx bueix. Liuz nyanc hnaangx nyei ziangh hoc manc-manc nziuc, nziuc muonc deix. Liuz nor, maaih deix mienh se nyanc jienv hnaangx hopv jienv wuom mingh, ninh mbuo gorngv, diev duqv nor mbuo mv dungx gaengh hopv wuom. Nyanc hnaangx za'gengh nyanc hnaangx hnangv, bun ninh njiec mingh yiem zunv liuz nqa'haav hopv wuom. Mv zeiz nor mbuo hopv wuom ndaangc, manc-manc nyanc hnaangx. Nyanc liuz hnaangx yietc zanc jiex lauh deix, manc-manc hopv wuom njiec mingh, ninh ziouc mv haih zoux bun mbuo nyei hnaangx fai ga'naaiv nyanc mbuo nyanc njiec liemh zeih buih cuotv wuov nyungc wuov. Mbuo nyanc liuz beuv nyei ziangh hoc mv dungx bueix, weic zuqc mbuo yietv bueix njiec dongh naaic deix wuom bieqc liuz ga'sie mbuoqc nyei, ninh ziouc aengx daaux nqaang cuotv daaih, ninh ziouc benx wuom-sui, ninh ziouc ngaatc mbuo nyei ga'sie, zoux bun mbuo ga'sie yietv taatv liuz nor, ga'sie taatv liuz nor meih nyanc yaac mun, mv nyanc yaac mun, hnyouv sie yaac mun, nyanc zungx jiex ndaangc yaac mun, weic zuqc mbuo nyei ga'sie zuqc m'deix wuom-sui dapc douc, ninh za'naaic pei, ninh za'naaic taatv nyei nyungc wuov. Maaih deix taatv taatv lauh deix, ninh za'naaic bieqc nyei diqv dienv mbiaengx hnangv. Se gorngv tong mingh nor aengx cuotv domh sic daaih gauh yietc fatv kouv aqv. Hnangv naaic, mienh muoz-doic, meih mbuo oix zuqc nyanc liuz hnangv haaix nor yiem, mv bun ninh butv baengc. Liuz, maaih yietc nyungc mbuo nyanc hnaangx mv duqv nyanc zungx jiex ndaangc. Nyanc liuz, se gorngv mbuo nyanc yietc yienv liuz mbuo haiz horpc maiv nor mbuo ziouc dingh aqv. Mbuo haiz mv nangc beuv nor mbuo nyanc aengx njapv diqv dien lai fai nyanc dien biouv bun mbuo nyei hnyouv haiz jangx nqaai deix nor, mbuo haiz mv gaengh nangc gaux, mv baac meih dingh nor, norm hoc horpc mi'aqv, ninh mv zungx jiex ndaangc. Meih nyanc taux zungx nor, mbuo nyei ga'sie mbuoqc naaic ninh corng gau zungx gau mv fiungc aqv. Ninh yaac haih hoic zuqc mbuo, ninh mv zeiz tengx mbuo. Mbuo mienh sin zaangc qiemx longc nyei ga'naaiv mv nangc camv, mv baac mbuo nyanc njiec mingh liuz, se gorngv mbuo aengx mv zoux gong-bou-hnyiev nor gauh yaac fatv. M'deix ga'naaiv naaic camv jiex ndaangc, sin zaangc dorh mingh longc mv nzengc nor, ninh zengc njiec daaih zinh naaic ziouc benx banv youh lo haaix, benx orv-lengh, benx haaix nyungc lo haaix, mbuo mienh cingx daaih haih mbornh haih junc. Nyanc horpc mv dungx nyanc zungx, nyanc baac mv dungx bueix. Se gorngv mbuo benx sieqv dorn mienh nor, nyanc baac meih siou dieh, zorqv ga'naaiv guangc nyei guangc, siou nyei siou, nzaaux wuov deix mbuo jiez gorn nzaaux. Mbuo mbienv ziangx nzaaux baac dieh, sortv baac dieh, zorqv nyungc-nyungc nzaaux sung nqopv ziangx nzengc nor, jiex mingh 5 buon fai 10 buon nor meih ga'sie fong aqv. Ga'sie yietv fong yaac mv duqv gaengh lorz ga'naaiv dapv. Buo biei norm ziangh hoc, biaa norm ziangh hoc mbuo mienh cingx daaih nyanc yietc donx hnaangx zeiz nyei saah. Mbuo mv zuqc ga'dong ga'nyunc nyei hnangv naaic dapv hoic mbuo nyei ga'sie, zanc-zanc oix zuqc zoux jienv gong. Liuz aengx maaih yietc nyungc lengc jeiv nyei oix gorngv mbuox mbuo Jiex Zei Guoqv nyei mienh. Janx-Kaeqv nyei mienh nor ninh mbuo hopv torng nyei, mv hiuv gorngv meih mbuo Jiex Zei Guoqv mienh muoz-doic jien hopv torng nyei fai. Janx-Kaeqv mienh nor ninh mbuo hopv torng div wuom mi'aqv. Mv baac meih mbuo Jiex Zei Guoqv nyei mienh muoz-doic aac, yie buatc ziex dauh dorc za'gengh nyiemv, za'gengh njunh, yie gengh mangc liuz haiz korv-lienh, mv hiuv duqv hnangv deix nor zoux. Liuz yie zoux bun yie cingx daaih oix zuqc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc se benx goux sin zaangc wangc siangx nyei jauv. Mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv nyei fai? Maaih yietc nyungc kuv ndie, dongh wuov mv jaaix, maaih deix yiem mbong mbuo zungv mv zuqc maaiz. Yiem mungv nyei mbuo maaiz mv baac zanc jiex nyei ga'naaiv se benx haaix nyungc? Bun ninh yiem mbuo nyei sin zaangc mv dangx, bun ninh zanc-zanc maaih jienv, zoux bun mbuo henv, zoux bun wangc siangx, se benx wuom. Mbuo nyei wuom-baeqc wuom-cing, yie hiuv nyei lorqc, da'baav mienh mv hopv wuom. Jiez sin daaih maaih daaih zoux meih gong zoux mbenc ziangx nyanc baac maaih mingh zoux gong maaih mingh mi'aqv. Yiem taux hitv deix da'faanh yuoqv jaang nqaai nor hopv deix. Hitv deix nyanc baac loz-aanx maaih daaih aengx yiem taux hitv hmuangx nzengc, yietc hnoi maaih hopv mbu'ziex zaanv wuom. Mbuo hiuv nyei fai wuom-baeqc za'gengh benx yietc nyungc kuv ndie. Mv zuqc mingh lorz hnyouv ndie nyanc, da'faanh meih jienv jienv hopv wuom gaux, meih jienv jienv cuotv deix qaqv, sormx deix qaqv, tiux deix corng deix buoz-zaux, wuotv deix buoz-zaux lo haaix sung jaaiv. Zinh ndaangc mienh nor mbuo haih gorngv doqc gorngv sung jaaiv sung lueic se benx mienh lueic mienh. Mv baac gengh zien mbuo oix zuqc zoux nyei. Lungh muonz bueix njiec meih mv gaengh nzuonx nzomz dauh nyei ziangh hoc, meih zorqv nzomz dauh cuotv mingh bueix zaqc nyei sung, zaqc buoz-zaux nzengc, za'gengh niouv gengh wuotv dangh meih nyei sin. Liuz meih ziouc njormh, kuh njormh. Diex ndorm jiez sin daaih meih yaac hnangv nor zoux. Za'gengh niouv sung cau zaux faaux gu'nguaaic mingh, za'gengh corng dangh bun ninh kuh yiem, bun mbuo sin yietv jorm liuz mbuo ziouc jiez gorn zoux mbuo nyei gong. Yietc zanc jiex meih oix zuqc jangx jienv hopv wuom. Da'faanh mbuo maaih dienx nyei mienh, mbuo zuqc maaih wuom-jorm ndongh zeiz nyei saah. Jiez sin daaih meih zorqv wuom-jorm coqv jienv douz ndaangc. Aav dangh meih zoux dangh meih jauv ziangx, meih buatc wuom jorm mingh nor, meih dorh wuom-jorm doz daaih hopv, zoqc zoqc oix zuqc i zaanv. Mbuo mienh aah, bueix njormh nyei ziangh hoc mbuo mv nangc oix hopv wuom. Yie ganh mv baac se gorngv aav lamh bueix njormh yie mv hopv, weic zuqc yie hopv liuz wuom nor yie jiez sin maac haic, mv nangc duqv njormh gaux nor, yie mv nangc hopv. Liuz nor lungh ndorm jiez sin daaih oix zuqc jienv jienv hopv, weic zuqc mbuo lungh muonz bueix njormh naaic, ziangh muonz nyei mv maaih wuom taux mbuo nyei sin. Mbuo nyei nziaamv nongh, mbuo nyei waac nziaamv-gaam lo haaix yietc zungv yiem mbuo nyei mbungv naaic mv baac oix zuqc maaih deix wuom. Mbuo nyei nziaamv, mbuo nyei orv, mbuo nyei jaan nyungc-nyungc qiemx zuqc wuom mingh tengx yungz ninh, bun ninh nyiemz, bun ninh mbiaangc, bun ninh haaix jangx ndin nyei zanc-zanc haih dongz duqv nyei wuov nyungc. Mbuo zuqc jienv jienv jiez sin daaih hopv wuom. Kuv jangx jiez gorn zoux nor aqc duqv zoux gu'laac lorqc, hopv mv njiec haih lov nyei. Mv baac meih oix zuqc zoux mingh hlorngv liuz nzuih, diev jienv hopv. Se gorngv meih haiz zorqv hopv wuom-baeqc haiz hopv maiv nangc njiec nor, meih zorqv diqv dienv nzauv daaih hietv jienv, nyuoqv mv dienv daaih puon puon njiec mingh liuz dox wuom-jorm njiec mingh liuz meih za'gengh ipv jienv qiex hopv. Hopv wuom nyei ziangh hoc yie nor mv tauv qiex weic zuqc wuom naaic ninh zueih baeqc wuov orqc, mbuo mv oix wuom nyei qiex. Oix hopv wuom nyei ziangh hoc nor mbuo ipv jienv qiex hopv yietc zaanv njiec mingh, bun ninh kuh yiem dangh yietc zanc jiex, meih mbienv mbienv dangh nyungc, aengx daaux nqaang daaih hopv yietc zaanv. Zoux yietc nzunc hopv i zaanv yaac duqv nyei, mv baac yie ganh haih zungx jiex ndaangc nor, yie zuqc zuov dangh yietc zanc jiex. Naaic mv gaengh nyanc hnaangx oc. Lungh ndorm nziouv jiez sin daaih wuov, oix zuqc jienv jienv hopv. Hopv liuz zoux bun mbuo sin ndorn, sin yietv mbiaangc, mbuo haih mingh lomc tong. Mbuo hopv liuz wuom nor, mbuo mbienv mbuo nyei gong naaic zoux zoux dangh hnangv, ga'sie mun meih oix zuqc tiux aqv. Mbuo mingh lomc nyei jauv mbuo yaac oix zuqc hoqc. Ndorm-ndorm jiez sin naaic jangx jienv i nyungc gong, da'yietv hopv wuom, da'nyeic mingh lomc. Zoux daaih duqv mv deix i nyungc. Da'faanh meih zoux duqv mv deix i nyungc guenx seix liuz nor, meih nyei sin zaangc nyei jauv, baengc nyei jauv, nyungc-nyungc zoqc njiec nzengc. Mv zeiz gorngv mv maaih, ninh haih maaih ziangh hoc butv haa, maaih ziangh hoc nqorngv mun, hnyouv mv benx yiem. Mv baac mv zuqc mingh lorz ndie-sai, mv zuqc bangc ndie, mv baac ninh ganh haih longx nyei. Mbuo nyei sin zaangc naaic, mv dungx longc qaqv mingh lorz janx nyei ndie daaih nyanc, weic zuqc ninh haih hoic zuqc mbuo. Mbuo oix zuqc longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix weic bun mbuo ganh zuov hnangv naaiv yiem, weic zuqc mbuo nyei sin zaangc naaic Tin-Hungh zeix daaih, bun ninh ganh haih maaih borngz baengc nyei gaeng yiem jienv mbuo nyei sin. Hnangv naaic mbuo hopv wuom gaux yungz jienv ninh, mbuo mingh lomc zorqv waaic nyei ga'naaiv cuotv mingh. Mbuo sin zaangc naaic maaih wuom yiem mbuo nyei gu'nyuoz, yiem mbuo nyei ga'nyiec, yiem mbuo nyei nziaamv, buo norm dorngx zungv qiemx zuqc wuom. Meih oix zuqc hopv wuom. Hopv liuz wuom jienv jienv mingh bungx yiez. Bungx baac yiez cuotv daaih, da'yietv nyungc gong oix zuqc zoux se aengx hopv wuom. Cuotv liuz gorngv mbuo njiec mungv fai mbuo mingh haaix norm dorngx mbuo haiz mv mbienc, mv maaih jaiv buoz dorngx nor, mbuo zanv dien wuom hnangv. Mv baac da'faanh yiem biauv yiem ndemc mbuo gunv hopv wuom. Mingh haaix ndau la'kuqv haaix nyungc duqv nyei, mv dungx la'kuqv wuom. Wuom se benx nyungc henv haic nyei ndie, benx kuv ndie, zoux bun mbuo nyei nziaamv mv nongh, zoux bun mbuo nyei nziaamv-gaam maiv nongh jiex ndaangc, yaac zoux bun mbuo m'nqorngv mun m'nqorngv mun longh nyei jauv haih longx daaih, yaac zoux bun mbuo mingh lomc mingh duqv tong, zoux bun mbuo nyei ndopv njang ndopv nzueic yaac mv gox, ndopv mv nqaai, zoux bun mbuo jaang maiv nqaai, liuz zoux bun mbuo gorngv waac zoux haaix nyungc yaac baac mbuo haiz jangx maaih wuom yungz jienv mbuo nyei sin zaangc nyei. Mbuo nyei sin zaangc dangx wuom maiv duqv. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo jangx haaix nyungc duqv mv baac bun mbuo jangx i nyungc. Da'yietv, jienv jienv hopv wuom. Da'nyeic, jienv jienv mingh lomc. Mingh lomc benx nyungc mbuo zorqv waaic nyei ga'naaiv cuotv mingh. Se gorngv meih mv zorqv, ih hnoi meih mv mingh lomc, meih nqaeqv hnoi liuz njang hnoi ninh ziouc bungx bangc aqv. Yietv bungx bangc nor ninh ziouc nqaai. Weic haaix diuc bungx bangc? Weic zuqc mbuo sin jorm, nqaai, wuom mv gaux. Hnangv naaic ninh ziouc nqaai daaih haih bungx bangc hoic zuqc mbuo. Yietv bungx nzunc bangc liuz nor meih yaac mv oix mingh lomc aqv. Mingh nzunc lomc meih yaac haiz mun, meih yaac haiz kouv. Se gorngv mbuo jienv jienv hnangv nor zoux njaaux mbuo ganh, hoqc mbuo ganh, mbuo ganh wuotv taux mbuo ganh zoux duqv daaih nor, sin zaangc wangc siangx nyei jauv naaic za'gengh zien haih zoux duqv nyei. Mienh muoz-doic, meih mbuo zuqc jienv jienv zoux oc. Mv dungx hnamv gorngv sueih ninh aqv, yietc hnoi meih zorqv wuom dox ziangx an jienv wuov aapv meih ganh hopv. Zoux haaix nyungc yaac baac, huing nqaang daaih mangc yie hopv liuz wuom aqv fai? Mv dungx bun jaang nqaatv cingx daaih hopv. Mv nqaatv yaac oix zuqc hopv. Jienv jienv hopv oc. Naaiv se longc jienv haic nyei. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv, mienh muoz-doic. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Yesu longc qiex hlo nyei aengx gorngv, haaix dauh hnamv yie, maaih sienx yie hnangv, ninh yaac sienx taaih yie daaih wuov dauh. Haaix dauh buatc yie, buatc paaiv yie daaih. Yesu, yie daaih bieqc naaiv baamh gen, weic zoux norm njang haaix dauh sienx yie, maiv zuqc yiem hmuangx gu'nyuoz nyei dorngx. Haaix dauh haiz yaac maaih eix jienv zoux. Yie maaih zueih siemv ninh mbuo nyei zuqc, maiv zeiz oix siemv baamh mienh nyei zuqc. Yie daaih weic njoux ninh mbuo zuiz-mienh. Haaix dauh nqemh yie maaih muangx nyei waac, maaih dauh oix siemv taux nqa'haav laai. Wuov hnoi yie gorngv nyei waac oix siemv, weic zuqc yie nyei waac maaih zeix. Yie ganh nyei hnyouv hnamv cuotv daaih gorngv, Zaangc Diex paaiv yie daaih mbuox yie gorngv.